Oh na. Kay wa man kami minaw sulti sa imong ginikanan sa una, nagbahay nagkakaron. Mahay lagi ko. Pero sakti lang kay kung mabalik na ko pagkabata, maminaw na ko. Gusto ka mo balik pagkabata? Na maminaw na ka. Sige, try ta ha. Ako imong ginikanan ha. Sige, sige. Ikaw bata ka karon. Ah. Maminaw ka. Ah. Kinit. Kaning among mga tambag sa imong ginikay mong inahan. Isip nimong ginikanan. Paminawa nig tarong kay ikaayo ra pud nimo. Kay umawa na mis imong inahan, naami gikabili nimo nga ikaayo sad nimo. Kahuman kag eskwela, makatrabaho na ka, kay magtukod na pud kag imong pamilya. Aminaw ka kinit wa. Ha? Unsa man to? To na lagi na imong ka. Sus! Ay na lang oy, cancel. Di na ko mahimong ginikanan nimo. Nagmahay ang ginikanan nimo eh. Hindi ikaw ang nagmahay.